Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau pengingat channel ke pagi tu. Au tumu ga asai tu ngenatai ke cherita ngagai kita. Nyadi arap ke legi ulih becherita baru meh au. Nyadi aku datai deka merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ditu. Asai aku bisi tiga iti cherita ditu. Nyadi siti ari cherita ke dikenataika aku iya nya cherita mengiring iya ke diberi Juni Gani orang ke ari teko ho ka ngulang nya baru ngambika kita nemu sapa ke ngempu cherita giga kita ba FB au nemu kita bagi iya nya. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita. Cherita Mering ba tusun ke 12. Ukai mengiring tau, Mering. Nyuka sama nama orang ke berani tu. Nyadi tusun ke 11 cherita tu leka kaku naka bala sida tuai rumah Jimbun. Sida Aping, sida Lulut, Aman, Buyo begulai enggau orang ke ba Rumah Lembang. Kenu ko benung berunding ke bekeni mejalai sida iya ka nyeliah kediri ari ke diserang munsuh. Laban kebuah nyeliah kediri sida tu udah nguji suba. Udah nguji nyerang munsuh ngagai menua kin tang mayuh amat sida iya tinggal din alah deh sida iya laban munsuh. Tu alah bai tulah jarang enda aku ninga kitai Iban alah deh enti enda tulah. Nyadi pia mega munsuh bisi nyundang. Sana sida iya. Ngabas sida iya kiya suba, betul rumah ke dabas orang endang rumah Jimbun. Nadai tuju sekali rumah Jimbun retung empa api ditunu sida belarik suba. Angus magang. Semina sida ke ulih ngelari kediri ke belakang rumah aja. Iya ke agi idup. Nya meh betul bala sida Jimbun, Aping Lulut, Aman enggau Buyo. Ukai nya aja meh bisi agi ke engka iya ke nemu-nemu reti ngelari kediri suba lari ke belakang rumah magang. Nya ke agi idup. Ke engka iya ke lari ke mua rumah tembu laban sida belarik. Bulih amat sida belarik dia suba. Nya. Nyadi nya utai ke dikenangi ke sida Jimbun enggau sida Lembang. Ngai ke munsuh nya tak napat ke rumah sida Lembang kia. Laban rumah sida Lembang empai kena, rumah Jimbun kena. Nyadi bekeni ku gaya kitai tu ngetan ke rumah. Bisi sida ka ngemai rari ari endur nya laban endur nya udah ditemu munsuh. Tang metuai rumah Jimbun lalu berunding ga. Iya madah rari bekeni pun kitai enti munsuh sigi amat ka ngiga. Temu orang meh. Ukai orang enda ngiga bekau kitai deh. Bekau kitai ke maku nubu mansai nubai sebelah tanah ngasu beburu. Pia deh ko. Nya utai ke tapat ke orang. Nyadi enda ulih kitai ngerari kediri baka nya. Pia deh ko runding tuai rumah Jimbut. Nyadi kenu ko cherita. Tuai rumah Lembang tu tadi lalu tulih ke runding. Hah. Enti baka kitai tu enda malu. Bisi aku runding. Pia deko tuai rumah lumbang orang ke ditemu aku iya ke dipelaba angka ulih ngetanka kitai tau ngeringka rumah enti kitai segulai sejalai enggau orang nya. Tang ka kitai tu malu. Pia deko. Tuai rumah Lembang. Nyadi kenu ko cherita. Tuai Rumah Lembang ke nemu nyebut utai tu. Tuai Rumah Lembang tu suba nadai enggau sida iya tu. Maya sida ke ngayau suba, nya utai ke ditusi Unjal. Ditusi sida Gelayan. Madah ke orang ke kering tegal kitai Iban. Tau enda enggau begulai. Pia deh ko. Nya utai ke disebut Tuai Rumah Lembang. Nyadi kenu ko cherita Tuai Rumah Jimbun enda nemu utai ko iya nya. Tuai rumah Jimbun lalu nanya, Iya dini menua aku dek nya? Sapa orang nya deh unggal? Pia deh ko Tuai rumah Jimbun. Eii. Kala ga aku ninga utai ke disebut sida unjal sida gelayan. Enti nya amat. Iya orang Iban ke nama Mering. Tau enda nya dikarap ke enti kitai tu ka segulai sejalai enggau iya. Pia deh ko tuai rumah lembang meda baka nya kenu ko cherita tuai rumah Jimbun tadi alu tepelut leka mata iya. Ninga tuai rumah lembang tak nyebut nama Mering. Kati ko enda deh nemu amat iya. Orang ke nama Mering nya. Nyadi pia mega Kelinah Luki kenu ko cherita ninga nyebut nya sida Aping nyau temati kutu. Laban nya nang sigi munsuh iya nya enti nitih iya. Enggai amat iya bepeda. Dik ke meda iya ke jadi enggau tuai rumah Jimbun nya sapa nya. Bini Mering menya suba. Nya. Dini enda deh. Dini ka minta tulung nya kia. Nyadi meda baka nya. Dia meh tuai rumah Jimbun lalu bejaku. Au. Kala aku ninga nama ke disebut de nya unggal. Nadai ga salah enti kita tak madah kediri ka pindah kin tang kami sebuat. Kami serumah enda enggau. Ni ku kita meh enti minta tulung orang nya nemu aku utai ke sebut de nya. Pia deh ko Tuai Rumah Jimbun. Nyadi kenu ko cherita ninga Tuai Rumah Jimbun munyi nya senang ati. Luki enggau Kelinah laban dua iku nya endang singgai amat pulai kin. Balat dendam sida nya din suba. Nyo enti kita enggai pia deh ko tuai rumah lembang aku enda nemu bedaya agi ditu. Laban diau ditu sigi ditapat ke munsuh. Munsuh datai ari menua sida nyin sigi rumah kitai tu. Dulu dipansa. Nyadi enggai enda kitai tu tempuh daleh ke orang. Nyadi engka kitai ita ditemu ke orang baka kita suba rumah te dangus ke orang nama penyadi. Manah nya suba orang enda ngeliling rumah kita. Enti iya tak bisi ngikup kita ari belakang deh. Rari ke belakang ambih meh. Kitai enda tetan ke rumah diri. Pia deka lembang nyadi asai aku. Enda aku tu malu ngeruntuk diri laban nemu diri amat enda tegal. Ngiga dini endur rumah sida mering. Pia deka tuai rumah lembang kapa enda nungking sebelah pelabuh sida iya pama meh. Enda meh kitai mati pechuma, mati udok, mati manok laban munsuh. Pia deh ko tuai rumah lembang. Nya ni ko kita unggal enti kita ngambi keputus pemutus ati baka nya. Aku enggai nyadi nagang laban ati kita berumah ba kita, ati kami sebuat berumah ba kami sebuat. Pia deh ko bala sida. Jimun, kenu ko nyadi Amban, Lulut, Buyo. Kenu ko cherita betul penemu tuai rumah lembang nya. Enti nya amat bisi orang ke dikarap din. Nadai salah kitai tu begulai enggau sida nya ari ke nyepal kia. Nyau diburu orang. Ari nyepal kia nyau diserang nyau dalah ke orang nyau dua tiga kali kitai berumah. Enda meh kitai tu nyamai enti nadai orang dikarap ngetan ke rumah. Pia deh ko sida lulut aman buyo tadi. Nyadi kenu ko cherita sida ke bukai nya tadi ka sesetuju enggau penemu lembang nya. Nyadi orang ke enda setuju amat Jimbun enggau Aping. Nyadi bisi meh orang ke semak-semak iya, iya ke enda setuju enggau penemu lembang. Nyadi meda baka nya. Enti kita enda setuju enggau ni ku kita, nyadi kami tu udah bisi pemutus ka penda ngiga orang ke nama Mering minta begulai enggau sida nya. Enggai sida betampung enggau kitai serumah enggau kitai au ngentak enda jauh ari nya pama meh. Enti bisi penusah ulih ku nya dikangau ke ulih ku nya ditesau dipadah nulung mantu. Pia deh ko tuai rumah lembang. Nyadi bala nembiak tuai rumah lembang bukai setuju magang. Ingat kita unyal gelayan tu suba orang ke udah debai tuai rumah Jimbun enggau Aping belaban enggau Meriang deh. Haa. Kenu ko cherita tang sida enda talah ke Meriang sida iya. Nyo nama deh udah nya bala sida lembang lalu mupuk meh bejalai nitihka kini ke tunga debai Unyal enggau Gelayan. Laban Unyal enggau Gelayan nya nemu dini menua Mering. Sida nya ke udah debai Tuan Rumah Jimbun enggau Aping Kin suba. Nyadi meda bala nembiak orang ke rumah lembang nya tak nyau magang-magang nitih bala sida ke ari rumah Jimbun ti nitih ke orang ke ari rumah lembang. Tak bejalai meh sida iya kenu ko cherita. Sepemanjai jalai nya dek nemu pengelama sida nya kia berapa hari bejalai. Tuai rumah lembang enda entu ka nal iya berandau enggau tuai rumah Jimbun laban tuai rumah Jimbun tu tak semampai rengum-rengum ninga iya tak nyebut pindah ngagai rumah ngagai sida mering kin ba rumah lanchang orang nya. Iya sigi tetap enggai tang iya nitih nitih aja jalai kin. Nyadi kenu ku cherita datai ba rumah sida beri kitai berumban cherita tu. Datai ba rumah lanchang nyadi sida giuk au sida unjal nemu nya bagi rumah. Iya ke tuju sida iya. Nyadi giwa enggau unyal bukai giwa enggau unyal ga giwa udah mati. Unyal enggau gelayan lalu madah ngagai tuai rumah lembang tuai rumah sida iya. Uhh nya rumah iya ke tuju kitai dia endur mering. Pia deh ko tuai ko ko unyal. Bejako enggau tuai rumah lembang. Nyadi meda baka nya, sida lalu niki. Sida tu niki ke rumah kia, orang ke enggau ari nembiak ke ari rumah Jimbun enda niki kenu ko. Tang majak ke pejalai sida iya ngilah rumah sida lanchang nya, ngilah rumah sida mering. Pajak ke ja. Tang bala nembiak rumah lembang niki magang. Nyadi nyau tekenyit orang ke ari rumah lanchang meda bisi temuai datai ngenatai kediri ke iya. Ooh iya lalu ngangau ka kengka bala sida serumah meda temuai nya ke bisi dia. Kangau kiya magang. Nya sida serumah datai nunga temuai nya tadi. Nyadi kenu ko cherita datai dia sida serumah iya. Nya deka ngau ke sida iya mering. Datai mering dia amat tak tekenyit mering pelut leka mata iya. Tai iya enda beruman ngambi duko, enda beruman ngambi sangkuh. Taja pa iya nya meda utai ke enggai nyadi da perening iya. Iya lalu mansang kiya aja. Laban iya meda bala bukai nyeta duduk manah. Tang taja nya duduk manah, bisi dua iko orang ke dipeda iya enda entu ka nyadi ba mata iya. Sapa nya? Kenu ko cherita iya nya tadi tak duduk meh dia nemu meh utai nya ke bisi nyelai. Nyadi duduk iya tadi tuai rumah lanchang lalu nanya ke pejalai orang nya. Bedau ambih jako tuai rumah lanchang ke nanya ke pejalai sida tuai rumah lembang tadi. Laban tak tuai rumah lembang nya ke ditanya iya. Laban nya ke nanya sida dulu deh ke nemu agi bejako dinga. Kati ku enda nembiak iya sigi enda bejako ngandal kiam iya ga tuai bejako ke sida dia. Nya nama deh. Empai entu tepansut ke jako tuai rumah lanchang ke nanya ke pejalai sida iya. Peda tak angkat Unyal enggau Gelayan udah iya ke meda mering nuduk kediri dia. Dia meh seduai tala nyungkul kediri ba mua mering. Kenu ko cherita minta ampun tu mering minta ampun amat amat ngagai dik utai ke udah nyadi. Dulu ga ari tu. Nyadi beketu ketu mering enti sema dik tak enggai ngampun ke kami duai tu dibunuh dik ka bekeni ku dik enggau dik ulun ke dik ka kenuai iya. Amat meh dik ka ngampun kami duai iya utai ke udah nyadi suba. Anang ngingat ke nya agi laban nya ukai ari penemu kami kami duai iya. Dik ke meda, tiga bala kami serumah tu suba bisi debai tuai rumah Jimbun enggau Aping. Kaban ke menua iya ke nama Giwak. Nya laban sida ke enggai ninga Giwak tu becherita madah ke enda manah ngelaban kitai Iban bela Iban. Lalu bisi mantai ke jako ke enggai didinga seduai iya. Nyadi dibunuh seduai iya. Giwak suba mati dibunuh tuai rumah Jimbun. Pia deh ko Unyal enggau Gelayan bejaku ngagai Mering. Nyadi kami tu minta ampun ngeruntuk kediri laban kebuah beketu kami nemu diri salah. Tang utai bukai awak ke tuai rumah kami nya meh madah ke pejalai kami. Pia deh ko Unyal enggau Gelayan. Nyadi meda baka nya orang bukai tegenung magang laban kena nemu utai ke nyadi. Enggai nyadi enda tegenung. Kenu ku cherita de nya baru tuai rumah lanjang neruska jaku iya. Nyu tekenyit deh meda utai ke nyadi nyelai enda. Nyi beketu ke tu. Ka aku tu enda nanya. Ke pejalai kita laban meda kita tak nadai kala datai ditu, nadai kala nemuai kitu. Nyadi tu tak manah enda pejalai kita daripada aku. Tak enggau ati ke rindu ngemai basa ngenatai kediri datai ngagai rumah kami kitu. Au taja pen dunya kitai tu udah enda entu manah. Tang penatai kita amat penuh basa daripada aku. Lebih agi unggal dua iko nya tadi. Pia deh ko tuai rumah lanchang nyadi ka nanya ke pejalai kita nama batang pejalai kita. Pia deh ko tuai rumah lanchang nyadi tuai rumah lembang lalu bejako beketo ke tunggal kebuah kami tu ke datai kitu berat amat meh nyebut utai tu. Malu meh asai iya. Tang kati ku enggau utai tu enda ulih deka malu. Madah kediri enda tegal enda kering enda tejaga ke menua. Nyadi kami tu enggau lebih agi rumah Jimbun tak baru udah dalah ke munsuh. Nyadi munsuh nya mujur enda ngalahka rumah Jimbun mayuh amat sida iya mati. Rumah sida Jimbun pun enda enda alah tan kelalu angus tunu munsuh. Nyadi kami tu bisi penangi enggai ke munsuh nya datai ngabas kami kiya laban pama udah sekali mujur tentu sida iya ka datai baru napat ke rumah ke semak nya. Ari nya kami tu tadi. Nguji ngelari kediri ngiga orang ke endur beretan endur bepaut endur bepanggai endur datai. Pia deh ko tuai rumah lembang. Nyadi minta sukung tulung kita ditu minta saup jaga kita ditu. Enti kita ka serumah enggau kami. Tang enti kita enggai asal bisi endur kami tu ngenduh beri kita tanah endur berumah enti enggai serumah. Ngambi ke besemak enggau kita ditu. Pia deh ko. Tuai Rumah Lembang. Kenu ko cherita nyadi Tuai Rumah Lanchang lalu bejaku, Au enti baka nya tuju penatai kita manah nya unggal. Sigi baka nya meh utai ke digiga kitai. Kitai Iban bela Iban ke begempung ngambi kitai tegap enda teterap. Ngambi kitai tegal enda tetingga. Enti kitai bepechah lama laun kitai ka alah enti bisi orang ngalah tauka nyerang rumah kitai. Nyadi penemu kita ngemai begempung nya sigi ka aku ninga nya rindu ninga utai ke munyi nya. Dan enti meh orang bukai ke nyebut ka datai ka begulai enggau kami ngelama tu tang meh. Iya ke semak tu nyu udah bela bisi rumah diri empu, bela bisi pendiau endur diri empu. Nyadi kami ke ditu nyu keru ga jarang enda ga datai munsuh. Pia deh ko tuai rumah lanchang tang utai ke udah nyadi ba kita din enda iya patut enda datai ditu ke dudi hari pengila lusa. Nyadi pengawa kitai ke begempung beketu kena kitai ngetanka diri tau nya siti ari utai ke manah. Lapa kebuah kami tunggai nerima kita. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Nah kati ku dek diigat mering. Ih aya tak ni ko kita aku tu. Enti kita nerima, nerima. Enti kita enda ko kita nitih aja. Ni ke manah ko kita mah ko. Nadai entu enggau orang mayuh jaku. Pia deh ko Mering. Nyadi tanya orang bukai setuju nerima rumah lembang nya pindah kia. Nyadi meda orang nya setuju magang. Au manah meh nya pia deh ko tuai rumah lanchang. Nyadi ila kitai berunding ngaga kita rumah. Nyadi meda sida nya setuju magang dia rumah tuai rumah lembang bejaku baru. Nya bisi bala bukai ke enggau kami. Enda nemu sida nya dini endur ngetu dini endur diau endur ngenduh. Kami ke niki kitu sida majak ke pejalai. Pia deh ko tuai rumah lembang deh sapa nya deh unggal. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Iya nya eh tuai rumah Jimbun bala sida Aping, sida Lulut, Amban, Puyu. Pia deh ko. Nyadi nya tekenyit Mering tu tadi ninga nyebut nama orang nya kala dia nemu orang nya deh. Nyadi disebut dia tuai rumah lembang baru nya meh sida ne bai niki kitu tak enggai. Enda nemu tak enggai ngetu ditu. Engka bisi utai penangi, bisi utai kemalu ke iya. Nyadi ko aku ba kitai ngidup kediri tu anang malu. Pia deh ko. Nai lapa sida nya malu dunggal. Pia deh ko tuai rumah lanchang amat ga tuai rumah lanchang enggai enda nemu utai nyentuk. Nyadi kenu ko cherita lapa kebuah sida enda nemu. Enti udah disebut ke nama orang nya. Tang menya meh ngambi orang bukai ke enda nemu utai nya bela ninga magang ka je pia kini penemu tuai rumah lanchang. Eh. Angka malu debai bini sida iya. Bini sida nya ke enggai debai sida ngetu ditu tadi. Ndai lapa baka nya iya sapa bini sida nya. Kenu ko cherita bini sida nya orang ke rari ari menua tu nya suba. Pia deh ko. Tuai rumah lembang amat ga tuai rumah lembang tu. Angka enda nyentuk te ke tusi ke sida unyau sida gelayan ngagai iya. Eh laban tuai rumah lembang suba enda enggau, enda enggau sida iya ka munuh bala sida mering ba. Nadai enggau agi bipa ku nya deh. Tuai rumah lembang tu. Nyadi utai ke tusi sida unyau tu angka enda nyentuk laban sida tu ukai serumah enggau Jimbun. Enti serumah enggau Jimbun nemu magang meh ba rumah Jimbun nya. Nyadi tuai rumah lembang lalu bejaku kenu ko cherita ii bini baru tuai rumah nya datai ari menua tu enti nitih ku utai ke tusi sida unyau sida gelayan. Pia deh ko unyau enggau gelayan tu nemu amat utai nya. Tang meh dua iko tu ko ngeruntuk ngeruntuk kediri malu deh temu utai ku nya. Beda deh kelinah enda ari menua kita tu luke. Pia deh ko tuai rumah lembang neh nyu pecah utai disebut tuai rumah lembang nya laban tudah kena nemu. Apu kelinah. Luke pia deh ko tuai rumah lanchang lapa kebuah enda nemu antu dua iko nya. Nya murah ke mechah belah ke rumah tu. Kelinah enggau Luke nya. Tak berengkah ari laki sida iya suba garai enggau tabuh. Pia deh ko tuai rumah lanchang lapa kebuah enda nemu orang nya. Antu nyai nya. Sangka tu udah parai agi ke nya idup pia. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Neh kati ko enda nemu meh enta jako iya ke enggai enda munyi nya. Ngambi ngambi bala sida nya nemu iya nya pedih ati ngagai orang nya. Ku iya enda nemu iya. Sida nya ke agi idup. Nyadi kenu ko cherita. Meda baka nya. Pu. Au ari kita ditu suba nya pia. Pia deh ko lembang. Ndai kati ko enda deh. Nya meh utai ke ngembuan pengaruh munuh utai ke jai eh. Iya ke ngachau menua tu mechah belah kami ditu. Nadai tau enggau begulai enggau serumah orang nya. Pia deh ko Tuai rumah lanchang. Nyo ninga baka nya kenu ko cherita. Akai patut meh sida nya tak enggai bai ngetu ditu. Pia iya neh. Enti kitai enda ngenatai ke nembu kitu ninga cherita ke tusi orang. Nadai kitai nemu sida nya ke bisi ulah ditu suba. Patut nya enggai bai ngetu ditu. Pia deh ko sida nya. Oh enti baka nya manah meh nya sida enda enggau kami ditu. Nyu udah nemu pengawa kereja sida iya. Pia deh ko sida nya. Nyadi awak sida ngidup kediri. Dini neka endo sida iya. Pia deh ko sida lembang nyadi kami tu kira minta ampun enti bisi penyalah bisi utai kena manah da kereja enggau kita ngelama tu. Nyadi, terima kasih mega kita udah nyambut kami begulai ditu. Pia deh ko Tuan Rumah Lembang. Nyadi kenu ko cherita sida iya enda entu betangguh debai sida mering ngentak ngaga rumah ke bala Tuan Rumah Lembang tu betampung. Nyadi Tuan Rumah Lembang datai dia enda nyadi tuan rumah agi. Nya udah begulai enggau sida Lanchang nadai nyadi tuan rumah iya. Ha. Kenu ko. Nyadi sida iya lalu ngaga rumah ku orang nya. Menampung nampung tuai rumah lanchang dia. Tembu rumah sida iya lalu pindah ngagai bilik diri empu. Uhh Tepengelama sida begulai dia mayuh amat cherita ke ditemu bala sida lembang tu dia. Kasih megiuk suba udah mati. Nyadi semua cherita ke dikereja sida Jimbun pan ditusi Unjal enggau Gelayan magang. Nya dua iku nya nyau manah kaul enggau mering. Nyadi leka kitai dulu. Sida tuai rumah lembang ke udah begulai enggau bala sida tuai rumah lanchang dia. Diatu kitai nyau ngenang bala tuai rumah Jimbun suba. Nyadi kenu ko cherita udah tuai rumah Lembang ke niki ngagai rumah Lanchang, tuai rumah Jimbun lalu ngemai bala iya tetap bejalai ninggalka rumah nya. Nyadi sida iya tadi tak ngilah rumah Bagat, rumah Beruin. Betul ne bisi siti emperan din. Kenu ko cherita sida perlu ngentak ba emperan nya. Nyadi Tuai Rumah Jimbun lalu bejaku enggau sida bala nembiak iya. Huh. Da pelaba ka aku. Enda patut ga orang ditu enda ngasuh kitai bala Iban tu berumah ba emperan tu. Enda nemu sapa ke ngempu tanah ngempu dunya tu. Tang tu dunya kitai Iban. Enda sida enggai meda ditu deh. Ditu asai aku kitai selamat diau ditu. Laban kebuah pia, enti munsuh ke datai ari menua sida iya nyin ka ngalah ke menua kitu. Dulu sida betemu enggau rumah sida mering nyin. Udah nya baru sida betemu enggau rumah ke dipansa kitai dua buah rumah nya. Kitai tu dudi tu dipansa munsuh. Nya udah meyah orang kin. Kitai udah nemu rita udah ngerari kediri. Pia deh ko Tuai Rumah Jimbun ditu nu kitai. Pia deh ko Tuai Rumah Jimbun. Kenu ko cherita neh. Betul enda ga penemu iya. Lalu ka ngelari kediri kia. Nyadi kenu ko sida iya lalu ngentak dia penemu Tuai Rumah Jimbun nya betul. Ti munsuh datai dudi ngelaban sida orang nyin dulu pansa jalai. Nya kebuah sida iya pindah kia. Nadai minta ba orang ke ngempu menua enta deh laban bela menua kitai Iban pia deh ko iya pindah kia. Nyadi sida iya lalu ngentak ngilah rumah Beruin nyampau ke bisi bisi setanjung ari rumah Beruin endur sida nya ngentak. Kenu ko nyadi sida iya ngentak dia jam kitai ngentak kitai nyau datai ngagai 30 minit. Peninga au cherita. Mering ba tusun ke 12 leka ke ditu dulu. Tusun ke 13 dinga kitai baru uhh ni maya iya meh. Au nyadi arap kita teperindang. Tuhan merekat kitai semua.